Pinipai nipai hiniarni narcotic drugs mate rakia hormu ka supply ji pu birtalong si raikom sai khia tumpen Dilai Tiniali long keton kelang lapen Keri kakuruk asai deng pono. Labang so asai ke japon lake Jondas APS SDPO Bokajan lapen OC Dilai Sub Inspector Lutfur Rehman Sub Inspector Dipak Lehon C20 CRPF Kem Bokajan APRG Kem Bokajan lapen Police staff atum celang Pepsi bangso Keri kakuruk asai pachon polo. Pini ada porpai truck malom ihu mabolero bearing number SK03 P1143 ahem konglong alongpen narcotic drugs rakia hormu kelongpon bangso ahem konglong glove box arlo kapatu pon gram pharoke thomra truck nerkep rakethom heroin gearbox arlo pen morphine ilin lapen crystal harlong lini gearbox alongpen longpon bangso kachengnang check atum amen Rajesh Lakandri Artan ingkan thomkep ratroksi apomen Santi Kumar Lakandri arong lake Kantung Post Office Mantri Pukhuri Police Station Sekmai District Imphal Manipur lapen Kumar Gajimar Artan ingkan thomkep ranerkep apomen Jit Bahadur Gajimar arong Kanto Premnagar Post Office Mantri Pukhuri Police Station Sekmai District Imphal Manipur lapen Tanggambu Marianmai Artaplikep ranerkep apomen Masingbu Marianmai arong lake Thonglong Agupta Police Station Kangpokpi District Senapati Manipur Pusi pangthekpon bangso hemkonglong lake NHIDCL pu angthek lapen a number plate along on duty tel Gulf of Sikkim Enterprise pu chetarponsi Siliguri an kapale jia phansi chisik pon pusi raikom sai khia tumpen pachini pon